Witam, kłaniam się wszystkim, kto oglądają moje filmy. I dzisiaj będzie rozmowa na temat taki najbardziej aktualny, problemy z trawieniem, problemy z żołądkiem, z wątrobą. W końcu ja dam uniwersalny przepis, jak walczyć z tym problemem, kiedy бывает так, что человек чувствует какой-либо боль, альбо тенция, альбо какие-либо проблемы с адом травенем. То уже есть таких проблем, которые человек ходит до лекаря, ему диагнозуют разные диагнозы. На самой справе есть веле ogólnych takich problem, które mogą pomóc człowieku w wielu chorobach i wielu problemach. Problem z żołądkiem, ja liczę, niewiele jest sam problem z samym żołądkiem, więcej to problem z wątrobą. To moje zdanie. W wielu sytuacjach, kiedy mieli ludzie problemy z żołądkiem, jak tylko robisz oczyszczanie wątroby, uruchomienie jej pracy, to od razu te problemy znikają. Niektórzy ludzie sami walczą z zapaleniem żołądka, z innymi takimi stałymi jakby problemami, nieuleczalnymi albo даже chronicznymi takimi stałymi, to myślę, że to już nie można wyleczyć. Na samej sprawie slizówka żołądka, jelit regeneruje w ciągu jednego dnia, to najwięcej podatne i najwięcej możliwości wyleczyć te organy, jak wszystkie inne, które jest w organizmie. Także na przykład kości regenerują jeden cykl prawie 8 lat, a slizówka żołądka w jeden dzień. To jest różnica, żeby uruchomić процесс регенерации и вымяны зубки альбо то в костях, разумеете. Также есть дуже проблем, которые человек поседает и мыслит, что и уж конец, и он будет меньше у себя сложиться. А на самой справе часами можно ужить очень просто. Я, ну, один з тих осіб, які раджують тільки натуральні методи. Що це є натуральні методи на день дійсніший? Це сама природа. То, що ми посідали, посідаємо, то наше виживання, то наше зіло, то наше повітря. Звикли методи, те саме сауна, наприклад, то зимна вода, то сама природа. Огінь, вода, земля, повітря, то все, що у нас є під ринкою, то треба вживати. Так само, кілька днів тому розмовляв з однією особою, яка мені не знає, я її не знаю. Вона мовила, що особа мовила, що дуже мені дякує за те, що я роблю, і не бачила ще нікого, хто б щось радив, такі методи задарма, які допомагають, і один там, може, знаний дуже моцно, мовила ім'я, але він шпидає супліменти, другий там шпидає таблетки, третій радить щось, а я раджу тільки то, що можна чоловіку самому ужити і бути здоровим. Можна заробляти на тим всім, але, як я мовлю, нема сенсу консультувати вас. Нема сенсу вам які давати поради і вінцей щось мовити, окремо того, що я подаю. Я часами подаю вам сказувки. Я не мовлю вам до самого кінця, як то ужити. Чоловік сам повинен примислити, зрозуміти, знались жудла, можна повідати, того, що я мовлю. Чи аналізувати ті всі ведзі, які я вам мовлю, і то, що мовлять інші,
Вы повинны изменить свое подействие до уздоровления самого себя и повин же великость тех проблем, которые вы маете на день десейших, та боль, та неприемность в жизни от ваших проблем со здоровьем, то великость того, что организм вальчи, то, что он не может часами ему треба чимсь помочь, он не может до конца направить те проблемы, которыми вы поседаете, а он то направляет, он то робит. И часами боль, приземление такое, альбо горончика, альбо подвышение теснения, альбо обнижение теснения, то валка организма с тем, что вы поседаете. Что пришкодзает вам уздоровиться до конца? Например, вели людей мовить, что все идет от головы. Нет, проблем с головой само по себе, але вирусы, бактерии, грибы и рабаки живут сами собой своим жизнью. Большинство этих проблем организм может звальчить, але есть даже дробязги. Например, те самые пассажиры, нема системы иммунологичной, нема в жизни ничего, того, что сам человек может по себе с тем звальчить. И как наиболее, если есть какие-либо проблемы со здоровьем, то, то в первой колейности человек робит себе ульгу, что боли желудок, но то он уживает диету. А для чего? Вы разумеете, нет? Есть проблемы, есть инфекция, которую треба забить, чтобы то организм звальчил. А вы робите лагодное выживение и сами по себе даете покарм инфекциям, вирусам, бактериям, грибам, рабакам, чтобы они и снели, и далее развиялись. Ну, также я мам иное подействие до всего. И когда человек приходит с болем, то я только тешусь, что у него то есть, и что организм видит, что то есть, та боль, и видит, что там есть проблем. Только урухомить процесс, чтобы этот стан запальный был шокированный на праву, а не на знищение тех органов, которые болят. Боль – то очень добрый сказник, и часами он долго болит, то тоже не до конца есть проблема, а часами то отвратнее организм вальчи и есть боль. В большинстве людей, которые приезжают до нас на турнусы, мы урухомляем процесс направы, и та боль, которая позднее появляется, не боль от того же человек хворый, а от того же организм вальчи и направляет то, что было невидочно для организма. Часами люди живут 40, 50, 80 лет и говорят, я здоровый, как конь. И когда урухомляешь процесс направы его организма, чтобы организм звальчил с тем, что его направда что-то запсулось, ну, то робится целая катастрофа. То и теснение, и температура, и боль, и вели таких сказников, которые человек мыслит, о, поехал, а еще венце захворовал. Не захворовал, а дуротнее урухомил процесс, чтобы то организм вальчил. И как вы хотите, чтобы то этот процесс был, и чтобы вы были здоровыми, направда, то чтобы мыслить и видеть, что им же организм не может сам по себе направлять себе без жадных процессов, которые как бы невидочные. Чистка бензовидочна. Как працует организм? Вклад покормовый, чтобы вы видели, то мы мыслим же только мы съели и цвенцы, а там все притравилось, и мы уж достали то, что треба. На самой справе, самых уст мы чуем смак. Наш компьютер, то наш и желудок, и поносница, и елита, и вантроба, и ну, все органы, которые только есть в сродку, плюс мозг,
powinny zrozumieć, co my używamy, co my chcemy. Po pierwsze, my widzimy na produkty wyżywienia i my patrzymy na to, jak organizm powinien działać, co my chcemy zjeść. Jak my coś chcemy, no to my to kupujemy i to gotujemy. I jak my przygotowali to, to organizm widocznie to potrzebował. Jak wy tego nie chcecie, wy tego na siłę nie można tego zjeść. Jakby to nawet bardzo drogo, fajnie nie wyglądało, no nie podoba wam to i to nie potrzebuje organizm, rozumiecie? Nie? Zrozumiecie, o tym, że wasz organizm to komputer i on liczy, co wam trzeba, co nie. Więcej na to czasami bardzo widocznie dzieci podchodzą do tego. Wy ich na siłę chcecie pichnąć im coś do ust, żeby oni zjeli, a oni w żaden sposób nie chcą im mówić i koniec. No. I to mówić im ich organizm, i on nie chce tego. Potrzebuje coś innego. I to trzeba u dziecka zapytać, co ty chcesz. Wiele людей мають проблеми з тим, що вони вживають різні дієти. Я против кожної дієти, яка в агулі існує. Кожне улагоднення в травенню поводує зменшення функцій укладу покормового. Уклад покормовий робиться лінивий, не відповідає тим варункам, які він повинен виконувати. Чоловік по своїй структурі повинен їсти все. І м'ясо, і важиво, і овочі, все. Так же, є можливість для того, щоб збадати, що ви хочете. Для чого люди, які вживають різні дієти, не можуть вживати, наприклад, того м'яса або цього? Не можна того вжити, бо організм вже призвичаївся до того. І він не продукує тілі сочка желудкового, тілі квасу, щоб перетворити ті продукти виживання, які традиційно їли люди. І з тим є проблема. Дуже проблем з тим, що чоловік хоче вживати щось іншого від того, що вживали його дядки, всі, хто жили в честі. Я раджу вам втрутитися до своєї природи, для на то, що ви в честі бачили, коли були мали. Яко виживання? Чи стали їсти хліб? Хліб то чудо. Але то, що зараз продукують в склепах, то не хліб. Далі. Щоб ваше виживання було перетворено, треба ще бактерії. Который честный человек брал сливку, альбо каждый овоц, который есть на джевих, ябка, в тем уж сидят здоровые бактерии, которые поздней притворяют, а у нас в сродку элитах то выживение. Фактически мы перестали уживать натуральні сродки, в яких є бактерії, а вживаємо сродки виживання, які посідає консерватами або ядами від тих, щоб то не псулись овочі, і в тим є теж клопот. Я припоминав ще тим, що дають дуже сродку зараз до шамби,
bakterii, które zniszczają wszystko, co jest w szambie, i jednocześnie te bakterie rozwijaются po całej ziemi i też po ogródkach i zniszczają wszystko, co my tam hodujemy dla siebie. I później trafiają do organizmu i zjadają nas od środka. Także to jest też katastrofa. Jak zwalczyć tymi prostymi rzeczami, kiedy jest zapalnik, kiedy jest wirusy, bakterie, grzyby, robaki w środku, i oni przeszkadzają. Wcześniej była jedna metoda. Teraz my chcieli używać tabletki, антибиотики, а вчесне был один срок, который уживает, например, моя матка, которая мать сейчас 88 лет, до диси она уживает, який все с болью с желудком. Зараз пока. Как то выглядит? Огурки консервованные. Видите? Сейчас за ваше здоровье. Это был лек. W związku z tym, że jest nagonka na wszystkie produkty naturalne, które leczą człowieka, to jest środek leczniczy. Boję się, że państwo zapatentuje i zrobi zakaz ogórków konserwowanych, bo to jest środek leczniczy. Także lecicie do sklepa, kupujcie jak najwięcej, bo myślę, że już tego nie będzie później. Środek numer jeden od walki z problemami układu pokarmowego. Co to jest? To jest ocet, którego ludzie czasami boją się, nie wiem z jakiego powodu. Bo soczek żołądkowy, który my posiadamy, to jest też tak samo kwas podobny temu ocetu. Nie wiem, dlaczego wy boicie się tego ocetu. Jest sól, która powoduje jeszcze więcej wyprodukowania soczka żołądkowego naturalnego swojego. Jest wyciąg, można powiedzieć, z ogórka. Też bardzo dobra rzecz i bardzo zdrowa. Jest różne dodatki, tam czosnek, tam szan, to co dodają do tego. To zioła naturalne. To naturalny środek leczniczy. Jeżeli pijaka, to pije alkohol. Dlaczego on choruje? Bo on cały czas przydałkowuje. I on nie ma normy. Ja czasami, bardzo rzadko, ale mogę wypić alkohol na święta, ale ja mam taką dozę leczniczą, która nie szkodzi organizmu. A ludzie czasami nie mają tych wiedzy, ile można użyć, nie mają sobie takiego hamulca i używają więcej. Oni w pierwszej kolejności psują sobie wątrobę. Wątrobę, żołądek, to wszystko zahamowane. I uruchomić to. Od 50 lat ludzie zrozumieli, że jest soczek taki oto, огурков консервованных, с капусты, помидоры тоже консервованные. Правда, в Польше это жадко уживаются, но на свете то есть очень популярно. И я вам повем, что лепшего не існує. Как только пияка не может встать и из ложка, то просит, дайте мне точек за горку.
и одразу оживает. Для чего вы уживаете таблетки, как можно ужить натуральный лечничий сочек огурка? Я в своей практике кілька особам урятував життя тим сочком. Ён быў для них не только сродком лечничим, а то был першим помацем, як у сродок реанимации. Той, хто глядає этот фільм, і був обецний, і або та особа, хто были урятованы, не могут подтвердить. Также и я помню же этой ситуации, где они, например, трафили до меня. Было дуже вариантов, как им помочь. Такий сочек, который я вам сказал, был наилепшим. Иными сродками, возможно, я бы не уратовал. Мы пошукуем на день дзісейший и хотим зарабатывать дуже касы на ружных суплементах, на ружных витёнгах, на ружных жечах, которые мыслим же сродки химичные, повинны цось помочь в организму. Запомняли от их простых жечах, которые делали и делают наивенцы скучные. Для чего с традицией мы робим, например, те консервованные жечи? Бо они были здоровыми для организма. Были, есть и будут наилепшими, наискуточнейшими, лечничими сродками, звыклые продукты жизни. Чтобы только то. Профилактично, систематично, регулярно. Одна особа мне написала, что я радил робить ружные наливки. Чи тлумачу, як то діла. Ті наливки очищають жили, делають добре. І він пише, що його матка п'є дуже алкоголя, і зараз я їй не можу ніц повідять, він не може їй повідять пшетів, бо для неї авторитет Олександр Харецький, який повідав, що то дуже здорово очищають свої жили алкоголем. Я вам повім, що кожен здоровим, кожній здоровій методі є довкування, а є предовкування. Ви мислите, що тільки алкоголь може зашкодити, якщо його вживаєш, а він як чина. Так само особа, наприклад, яку я врятував життя цим сучком огурків, пізніше зрозуміла, що і огурки, точок там діляє, але може ще чеба вінцей, ну то пузній був оцет практично не очищений в дужій давці і знову зепсув лондок і клад по корму. Так же я повім так, і алкоголь, і то, що я вам раджу, то є м'яра. Мера того, или человеку чеба, чтобы он уздравлялся и был здоровым. И жил нормально. Але, ежели вам то подоба, то не означает, что то, чеба уживать вядрами. Я не могу поведать, что дело
które daję do spirytusa, do wódki, będą działać na 100% lecznicze, bo jeżeli używać to w małych dawkach, to jest środek, jak przedawkujecie, a jak pijecie cały czas, to wiadomo sprawa, że można stać i ok. Bardzo dobrze mnie podobałaś metoda Szewczenka, jak ja mówił, olej z łódki. Tam jest bardzo dobry przepis na to, jak żeby człowiek nie stał alkoholikiem. Tam na przykład 10 dni używasz olej z łódki i 5 dni przerwy. To cały czas używać trzeba, a zrobić przerwę, żeby organizm nie przedawkował i nie przyzwyczaił się do alkoholu. Ja liczę to, może powiedzieć, że największym jego odkryciem tego dokładnie ta dawka i ta przerwa. Bo czasami ludzie uzdrawiali się od nowotwora, a później byli alkoholikami. A on zrobił tak, żeby to człowiek nie przyzwyczaił się. Więcej jak 10 do 20 dni, jak człowiek używa alkohol, to już faktycznie to idzie taki stały proces i organizm może przyzwyczaić. A jak do 10 dni, to organizm jakby gonił siebie, ale później on to wydalił. I ta przerwa to całe złoto w tej metodzie. Także ja wam powiem, że trzeba używać czasami wszystko z głową, a nie tylko tak, żeby oto powiedział, ja to piję, to jem, a ile tego. Ja nie mogę wam powiedzieć ile. Na przykład ten soczek z ogórków, ja wiem, że jak coś zahamowało się u was, to pierwszy słowo. Żyjcie to. Od tego uruchomiться nie tylko żołądek, a cały układ pokarmowy. Jak, no, nie będę dużo mówił, bo trzeba, żeby sami zrozumieli, jak to działa. Jest jeszcze wiele różnych rzeczy na układ pokarmowy. Od olej słonecznikowy, który bardzo dobrze działa. Olej z astrapiestu. To też można pić cały czas, to nie ma przedawkowania jednej łyżki 3-4 razy przed posiłkiem. To bardzo dobre dla układu pokarmowego. I myślę, że jeżeli wy chociażby to spróbujecie, to byłoby bardzo dobrze. I nikoli nie myślicie, że wasze stałe problemy, że czasami długi czas to boli, można стать. Я зараз зміню місце праці, щоб повідати. Зараз я з директором санаторіума оба Ростова-на-Дону, місто Новочеркасск. То, що я мажу, тихий, спокій, така тихая, спокойная местность, супер локализация, есть Литницка, 40 километров от нас, где можно приехать, прилететь с каждого края в Москву. И есть воронки, о которых я мажу целый час, о которых я не мог зреализовать себе в Польше. С поводу веле заказов, веле забегов, которых мы робим. Есть вели возможности уживать спульни с медициной, вели забегом. Есть возможность уживать веки, которые я лечу, были выпродукованы в час, когда люди на правда хотели уздоровять один одного и продуковали и працовывали леки, которые до дня дзесейшего делают барза моцный лечнич.
które już nie istnieją, nie produkują się w Unii Europejskiej, w Stanach, nigdzie nie produkują, bo one bardzo tanie i bardzo mocno lecznicze. Także jest możliwość zrealizować taką wspólną współpracę, to co ja robił i robię, razem z tymi warunkami i tymi lekami, na przykład, które teraz możliwość podawać w Rosji 5 ludzi. Także to inny poziom tego, co można zrealizować i dać. Także ja zapraszаю wszystkich, кто chcieli odwiedzić Rosję, odwiedzić Nowy Ostrodek, sanatorium. Tak samo Ostrodek w Wodzicach bardzo mocno działa, wiecznie działa. Także na tym poziomie, który wcześniej było, tam kieruje, czuję bardzo dobrze, dobre i dobre efekty. Ja cały czas jestem w kontakcie, jakiekolwiek sytuacje tam jest, które potrzebna pomoc, albo coś, ja cały czas jestem w kontakcie codziennie. Wszystkie pacjenty pod opieką jego i mojej. Tu nie ma też problem, ale możliwości w Rosji będą troszeczkę inne i większe tych. I jeszcze chcę powiedzieć, ja bardzo mocno pracował, bardzo dużo nie dbał o sobą wcześniej, praktycznie 12 do 16 godzin dziennie pracował z pacjentami. Ну, можно поверить, целое житие отдавал мне этой праце. И для себя не заставалось часу. На день десейший я венду приймывал по 10 институтов. Также и спрашиваем, если бенде там колейка, по и бенду память я тоже хотел бы жить, как все люди, и сама иметь какие-то опы и неделю вольный починок. Я даю вам возможность чистким уздравляться самим собой, тех ведей, которые поседаю по воле, и вы повинны примыслить эти речи, але есть люди, которые уж поседают веле, проблемами, вели проблем можно вылечить только комплектовые, и комплектовые методы, которые мы вызываем, они еще будут часу, бронзовые. Также я не хотел бы бедной стороны пробить такие забеги для их простых людей, которые не имеют проблем, але с иной стороны, барза хотел бы, чтобы люди приезжали до мне. То мое мажение, чтобы люди не паровали, а были здоровыми целый час, и чтобы мы споткались на крутких турнусах, але честно. Также я бенду уздравлял с одной стороны, тих особ, которые имеют очень поважные проблемы, але не в тяжком стане, в тяжком стане веду приймывал. Кто не дбает о себе целый час и втягнет до остатнего дня жить, а пусть не приезжает, попрошу, не едьте. Вас дуратуешь, а вас тратит. Он целый час не дбал о себе, а где уже был. Треба бачить, як щось не так, мислите, що ви самі не дадите ради, то тоді треба їхати, бачити тих, хто може. І хотів би повідати, що там не було і є найгоршим життю для пацієнта, який є до діагнозу.
Diagnoza zabijaje duszę. Także wiele ludzi jeździ, badają, poszukują sobie problem duchowy, moralny, fizyczny, tym, że chcieli potwierdzić albo usunąć diagnoz. Za ten czas, który wy jeździcie, poszukujecie diagnoz, można go usunąć i mieć go w ogóle. Dla mnie na dzień dzisiejszy nie istnieje słowa diagnoz. Wszystkich, kto przyjeżdżają do mnie, usuwają wszystkie przyczyny chorób i diagnozy dla mnie nie ma znaczenia. Nawet genetyczne choroby, które liczy, że to zwyczajne, to nie to wszystko. Nie to trzeba. Dziękuję bardzo za to, że wy oglądacie moje filmiki, za to, że wy interesujecie się metodami naturalnymi i liczę, że na tym będzie przyszłość. Wy liczycie, że środki chemiczne, to co teraz firmy farmaceutyczne przyjmowali wcześniej, a szóstą, jeszcze więcej, to, że oni sprzedawali wcześniej tabletki, a teraz dostają to suplementy. Ale to nic nie zmieniło. Ta sama firma produkuje i tabletki, i suplementy, tylko zmienili nazwę. Nazwy tego, tam mi piszą, że натуральні сродки, що ставить зьол. Видиш, зьола хотіли би заказати, щоб не шпитували, а шпитували тільки суплементи, як би від тих зьол. Але хто ві, що там є? Сродку. Що я віжу зьола, то я віжу, що це зьола. Як віжу таблетка або суплемент, ну, то там не існіє ніц доброго в тих. Ілі рази, цілий час фактично. Тиждень там письма. Понять мені, я ж продавав. Я мам своїх дуже розпрацьовок, які треба ж продавати пацієнтам, які не до мене приїжджають, ходять або тут вживають прибатки, вживають натуральні речі, як буравіна, там, попледовочі. Я не мав часу на те, щоб навіть то випродукувати. Я лічу, що вона течна і дуже добре діла, і люди, які поспробували, повинні доставати то, що ми давали в чесній кузні, щоб вони мали можливість то достати. Але дуже хилості, хто фабрика. Даже буравину ми ж продаємо, наприклад, для того, щоб заробляти на ній, а потребують для себе. Повім, що то найліпший сродок на глазах. Докладно, то сродок косметичний. Єсть якийкольвік речі, так само, як в тим фасолі, в тим точки з огурком. Ефект побочний лічничий, так і в вілі речах є ще ефекти лічничі в вілі сроках, яких ми вживаємо і посідаємо. Також є цікава реч, і мислю, що можна стало попродукувати. Є ось так, щоб то сталося. Але ну, нема на то всього часу. Не можна того огарнути, хоча на то є дуже запотребування. Може є хто це спульне, то зробити спульне. Дякую Барсу за увагу. Всього найліпшого, до відзення. До наступного.